Hérna erum við með Kötlu Maríu, Magdalenu, Sæmundsdóttur. Þetta álfurinn nafn. Já. Þú ert Ísfirðingur. Já. Áðan að ég fer í leik morgundagsins, þá langar mér að spyrja út í hvað gerðist í leikning gegn nýjar. Af hverju hafðist þið ekki? Ég held að þetta var mjög jafn leikur bara allan tíman en svo í þriðja leikhluta þá datt það svolítið niður hjá okkur. Og svo í fjórða leikhluta hefði mátt að sækja meira á þær og þær, við vorum komnar í bónus. En já, við eigum annan leik hérna heima næst og við sýnum þá bara hvað við getum. En þriðja leikhluti, hann var náttúrulega, þetta er náttúrulega á ekki gerast að skora bara áttast í leikhluta. Nei, þetta var ekki nógu gott, alls ekki. Þeir eru búin að prófa og þeir eru ekkert að reyna það aftur. Hvað segirðu? Þeir eru búin að prófa og skora bara áttast í leikhluta og þeir eru ekkert að því aftur. Nei, það kemur ekki aftur fyrir. En á morgun, þá eru að vestra, konundur og vestra sem koma og þú ættir nú eitthvað að þekka til þess að stelja stúlna sem að fættur og uppalinn í Ísfirðingur. Já, ég þekki að þeir var með mig í leikskóla, grunnskóla og menntskóla. Búin að spila með þeim lengi, svo þetta er skemmtilegt. Hvernig tilfinning að, nú ert þú kominn hingað til Akureyri, hvernig tilfinning að fara að mæta þessum stelpum? Það sem að fyrirlega tíma en stress, en svo er maður bara að hugsa eins og sé bara hver annar leikur, bara spila eins og það sé eitthvað annað lið, en svo er þetta bara skemmtilegt. Þekki þær vel og gaman. Þær hafa farið illaðast, það eru ekki búin að vinna nema eitt leik, en með hverjum ósigrunni styttist í sigurinn, þannig að það verður að passa sig. Já, það eru mjög góðar, mjög góða leikmenn, svo við þurfum bara að mæta þennan leik eins og alla aðra. Það er bara eina sem við getum gert, skilur við. Það er ekkert að ef við myndum, já, við erum bara lið alls og... Þið eru fjandi góðar. Já, við erum fjandi góðar, við þurfum bara að mæta í þennan leik eins og alla aðra. Og hérna, Ajona, hún kom bara sterkinn í fyrsta leiknum, var með hvað 14 stig og 13 eða 16 frákvist eitthvað, bara fanta góð. Já, hún er bara að gera rosalega mikið fyrir liðið. Þú sjá hana að rífa sig frákvist niður, bara geggjað, akkurat sem við þurftum. Þannig að það er mjög gott að hafa fengið hana. Hún er líka mjög góður, þú veist, liðsandi með henni, sem er ekki oft, eftir, ég hef ekki spilað með mörgum erlendum leikmönnum sem fittar svona vel inn. Hún kom bara á mjög hress og skemmtilega stelpa. Það er náttúrulega, það er mér rosalega stór partur af þessu, það er ef að leikmenn eru góðu lífsfélagur. Já, algjörlega, skiptir mjög miklu máli. Þannig að þú gefur henni háa einhvern? Já, 10-10. Það gekk vel á morgun. Takk aðeinslega fyrir.